Hadirin, kita memasuki acara puncak yang terakhir. Pepatah mengatakan, "Laèn ladang, laèn belalang, laèn lubuh, laèn pola ikannya." Di dalam warga kami, kesenian kuda kencak Bintang Budaya meramu adonan-adonan lawak yang tentunya kita lain pada yang lain. Hadirin, kita sambut saja kehadiran Cak Roni bin Abraha. Rul. Iyâ. Oke. Sebelum, Sobat, sobat, sobat. Terima kasih kepada Bapak Saibul Haja, Bapak Iino. In atau No. Iya. Beserta Nyonya Iino. Iya. Yang telah mendatangkan Bintang Budaya. Polana abit Bintang Budaya ta' kapangghi oleh warga-warga Dagangan. Ghun sadhiyâ-dhiyâ. Dan sekitarnya. Dan sebelum saya mengucapkan salam, Assalamualaikum. Jhâ' ghun ngoca' dâ' iyâ, Pak Cè'. Aduh, marit-birit sakalè, ro. Korè ajhâr, ghellâ' satengnga jhâm ta' dhuli apal. Aduh. Ma' ta' ajhâr ka engko' bhâi. Rul. Arè dâ' iyâ. Dâ' remma? Arè kan dhâduwâ'. Ètèmbhâng ghun ngalamon. Iyâ. Aomong dâ' iyâ malolo. Nyarè cewek. Soro nyanyi dinna'. Cewek? Boh, iyâ, pemanasan, yâ. Boh, saporana, Lè'. Boh, arapa? Ta' kennèng nyeddhing rèng binè'. Kèdhi, ro. Sebelum qabiltu nikaha, haram. Dah lah, jhâ' haram. Yong, ghun mon alèrèk haram kok. Mon nyamak? Ta' arapa. Boh, la padâ bhâi, la ngala' dâ' iyâ. Tao ngèdhâng mon bisa, ro. Sè tao nyanyi. Ta' haram mon nyamak. Ai. Mbak. Ai, sedot. Sedot. Kena gigi balik, Mbak. Roma ngakrowèk monyèna. Boh, tengngana potong. Aduh. Bâ' ngalatang rangko' sè ngèntar kadâ' rèya. Ella, mon kakè bahaya, jelarè tang-tarètan. Hei, tawa nyanyi. Apa mon ta'? Kasih satu lagu buat Bapak Iino beserta Nyonya Iino yang berjudul Kuchi Kuchi Hota Hai. Mè' bherri' sè malarat, rapa, do? Boh. Apa, Cak? Kuchi Kuchi Hota Hai? Ya apa, ya apa, sing ya apa, jajal. Yang gimana lagunya? Engko' ta' bisa ngoca' Madhurâ, Bu, ya? Heeh, bisanya. Oh, ta' bisa omong Madhurâ, Lè'? Ndak bisa. Oh, Jebbhâ. Boh. Jebbhâ, ro. Ya, Lè'. Ini Mama Madura, Lè'. Ah, Madura, ini Mama Madura, Bapak Pati. Boh. Kenapa? Kasih satu buah lagu. Terserah Anda. Sior jek. Pak In, Ibu In mulai keluar ya, ro. Mas Vicky, kasih alumna, Mas. Iya. Digoyang kembali masih bersama Bintang Budaya. Ada Ubay Production. Hey. Revita Sound System. Bebon korang, kakè, kurang panjek. Menengko iyâ korang. Lah iki ditakoni, ghenti takon lè' Cak Hera iki. Nah. Anjane. Wela, Lè'. Sudah. Cocok. Terima kasih, iya. Mama, Mama. Terima kasih, dah pada. Rul. Nah. Odi' dhibi' ta' nyaman. Allah, ro. Aghudhâ cewek, yâ. Hah? Aghudhâ cewek. Aghudhâ cewek? Iyâ. Ènga' napa cewek? Yâ, karep kakè, pokok sè kennèng rayu. Ajâ ghibâ molè la. Iyâ, nyarè sè mapan. Mayu. Monggo sè ta' lebur abâ, sè bengko padâ-padâ. Arapa? Endi' kola? Sè pentèng odi'. Mayu. Kakè nyarè sè towa apa sè ngodâ? Pokokna sè nyarè sè ngarates kok. Boh, boh. Atanya, engko' atanya, sè towa apa sè ngodâ? Bâ iyâ sedheng-sedheng sè ngodâ mon parlo, ro. Oh, sè ngodâ. Ma' nyarè sè Enjâ' sè ngodâ. Ajina kana'. Korang towa. Sè towa adhuni. Oh. Bu, nyanyi, Bu. Bânnè bu embu', ro. Ma' ruwet, Kirul. Sè buto-buto. Oh. Sè satengnga la. Prabân. Nyedu. Padâ bi' tang di'. Ha! Adhu, Ndek. Kaka' nyang-manyang. Bhâi. Kadâ' kan lala. Mon ta' bâdâ mika di dissa' bân. Yâ. Tanya'aghi. Arapa, Mas? Arapa, Mas? Arapa, Mas? Hoi. Ha. Hoi. Ha. Congkè' matan. Congkè' matan. Tanya'aghi, Rul. Abit. Di pasangan jâ' mo abit jâ' lo. Bâlâ, Lè'. Mon arè jâ' bâdâ iyâ, ta' ghellâ' marèna. Napsam neng cora bârâ' ro bân marèna. Arapa la? Arapa, Mas? Adhu, Lè', jâ' nyamak dâ' iyâ, Lè'. Arapa, Mas? Adhu, marèn, Lè'. Arapa? Antong jhâu di bengko, bân. Iyâ la. Dhuli tanya. Ngoca' dârem, baru. Rayu, dah. Rayu, rayu. Abi. Joget. Yâ, prabân, Lè'. Prabân. Ah, seneng aku ngene iki. Adhu, ambu. Oh. Ini beri lem. Ibu aja keca apa boleh? Saya kena duk-soduk. Wah, jadi ya beri suntikan telu kali. Eh, Lè'. Iyâ, Cak. Kediri dâna, Lè'. Heeh. Noro' mayu. Kemma? Yâ, cora' di bârâna yontelagin. Eh, bener, Mbak Rul. Yontelagin. Rayu, Rul. Sekiranya ndak. Sè romantis, loh. Engko' ta' taro ka romantis. Jawa, Ru. Iyâ la. Oh, Dek Emas. Iyâ. Jhâ' sè ngoca' Dek Emas tèkèr bong melempung gerungan Idrahamin, Ru. Teppa' kerrèng apa, yâ? Adhu, Dek. Iyâ, Cak. Andi' lakè apa enjâ', Lè'? Banyak. Banyak, Lè'? Iyâ. Adhu. Sama, Lè'. Iyâ. Engko' etek. Oh, ngaji, coba. Iyâ, banyak, kok. Oh, sama, Lè'. Kalkil. Ta' tao rayu. Ta' bisa, ta' romantis. Oh, pasti. Nah, Lè'. Arapa, Cak? Adhu. Dâpa' è bungko ta' dhâddhi apa, dhâddhi triplek. Ma' nèng-kènèng arèya, Lè'. Bâh. Enak ngene, Cak. Hah? Hah, nyaman ngene. Masa? Adhu, apa, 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 apa? Tegang napa serombon? Lè' sang-masang neng ison. Adhu, sara dellur ya. Alè'. Iyâ, Cak. Andi' pacar apa enjâ' dhika, Lè'? Enjâ', Cak. Jomblo engko', Cak. Jomblo? Iyâ. Adhu, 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 ambu, Ru, ambu. Adhu, adhu. Dhâddhi, dhâddhi, dhâddhi. Adhu. Adhu. Ndak kagak sampeyan ya? Hah? Ndak kagak sampeyan ya? Apa? Kok blendung? Apa blendung? Adhu, ya, kok pil ngempil iki, Mas, kubuwe, Mas. Arowa ngajeng. Apa? Boh. Arowa. Enjâ' tang di' profesional. Mosok. Boh, mon bânnè tang di' ta' bisa, Bro. Sella molaè di TK, SD, SMP, sekolah tang di'. Sekolah. Boh, Mon bânnè nèng diri ta' bisa. Ta' bisa. Iyâ, mon bânnya'an orèng. Oh, mon tadâ' orèng. Bo, jhâ' pal-pal. Lè'. Oh, Jang. Sudikah kamu menjadi pacar aku? Sik. Ta' pèkkèr lu. Aduh. Iyâ. Apa du kelap mon abinè jiyâ? Sudi ya panjhâ, Lè'. Andi' pèssè kakè. Boh. Mon ghândhèng bi' engko', Lè', bâlânjhâna saarè 100. Du arè 200, tello arè tos-tos, Lè'. Kemma? Tos-tos nyarè pèssè. Enjâ' la, ta' andi' pèssè kakè. Jhâ' omong pèssè, Lè'. Engko' terro ka lakè' sè andi' pèssè. Abis nèng terminal andi' sapa, Lè'? Andi' orèng. Boh. Oh, Heru, Heru. Boh. Heru. Dâri bânnya'an tang bis, ta' tao maghi molè, Lè', sampè' terminal. Jhâ' dâri orèng. Boh. Orèng ta' andi' panompang bi' engko' dâri sogina, Lè'. Aduh. Dina rumon ta' endâ' ka bânnya' ma' sè bânnya' pèssèna, Lè'. Mawa. Mawa enjâ'? Iyâ la, Cak. Hah? Iyâ la, Cak. Yèn nèng tawang ono lintang. Aduh. Aduh, Bro. Celo'. Celo'. Manis engko', Cak. Hah? Manis. Ngerti, manis. Manis engko'. Ya, Bu, ya, manis engko', ya. Oh, Bu, bânnya' orèng dinna' lebbi dâri kakè. Engko' lo cantik kok. Iyâ, cantik, guys. Mau kah? Jadi? Iyâ la, Cak. Tos. Besok jadian. Iyâ. Iyâ, carana ya, ayo. Ayo. Bu, bâdâ kamar kosong, Bu. Hah? Bu, bâdâ kamar kosong. Lah, jhâ' ghâllu. Sè ghulâ laki. Aduh. Janam. Nyarè tadâ' pohon, Lè'. Aduh, wah. Aduh. Èrayu dâ' remma ma' padâ bi' tanganna. Bes-bes. Paraban jiyâ. Hah? Mon paraban bi' randhâ rè laèn, alosen. Engko' jhâ' paraban, Cak. Iyâ, paraban budun. Paraban kok. Mon kakè. Apa bânnè rèya budun, Dè'? Jhâ' mè-ramè. Aduh, Dek Mas. Aduh, bahasa Indonesia. Oh, ma' ta' èbâli Madhurâ bi' bâ'na, Bu. Oh, Dek Mas. Apa? Apa, Dek? Iyâ, ra. Jhâ' ghun ngoca' apa, awa, awa. Eh, Dek. Endâ' ka Kang Mas. Oh, kalèro, iyâ, ta' ngartè, iyâ, ro. Hei, sayang. Kalau kau jadi rembulan, aku jadi dangdangnya. Adek-dek. Ambura. Nomor sèttong kenalan dulu. Nyaman sapa? Kok tahu kenyaman dia? Ya kenalan dulu. Lek, kalau boleh tahu siapa namanya? Sus, Mas. Siapa? Sapa nyamana, Lè'? Sus. Din Raddhin nyamana Sus? Iyâ, Mas. Kennalaghi, Lè'. Nyamana Sus. Susi. Sus nyamana, dah. Apa arti sebuah nama? Sè penting orèngnga. Rayu lah. Bilâ sè pajhuwâ kakè? Dek Mas, namanya Sus. Mau karo kakang, Dek Mas? Tidak. Boh, boh. Ndak. Kalau mau sama Kang Mas, mellèyaghin montor dua, Lè'. Tak belikan mobil dua. Aduh, jelas binèng koros, empon boleh. Aduh, jhâ' tambu. Montor apa? Engko' tao ka sè binèng kakè. Empon, ma' dâlâ mellèyaghi montor orèng. Apa? Montor ngennèng sè ngodâ. Tolè la. Mobil dua, Dek Mas. Pèca' sèttong. Èbuwâ' ding katangghâ'ân bi' kowan. Ta' tao sakalè ara, minggir. Engko' du tao ngan orèng binè', Biru. Adek. Coba rayuaghi. Boleh kenalan nggak? Aduh. Oh, dhâddhi selingkuh sampeyan? Bukan selingkuh, Dek. Oh, dhâddhi selingkuh. Aduh. Durin. Nyamanan engko', Cak. Duh, marèn molè bhâreng engko', ya? Iyalah. Hah. Budi, ya? Dek, kelas berapa, Dek? Hah? Kelas empat. Pas tako' ka engko', Rul. Jhâ' kakè nga' mosèm. Dek, tao nyanyi enjâ'? Bisa nyanyi nggak? Bisa. Hah? Bisa. Masa bisa? Buktikan kalau bisa nyanyi. Apabila kamu bisa menyanyi, jebret, satu hadiah, satu buah mobil putih. Ada ambulan. Tuni, tuni. Ayo. Mate gila. Ayo, bisa, Jo. Bintang kecil. Boh, ini lomba karaoke. Yang juara satu langsung dikirim ke Jakarta. Langsung besok lewat bâbâ. Bâbâ apa, rowa? Tasè'. Ayo. Lomba karaoke. Ayo, MC. Boh, ma' bâdâ artis salangèrè. Satu. Lomba karaoke. Oh, ta' ngèdhing. MC. MC. Arè MC panyaman sè anyanyè salbut. Sè MC ghi' ta' omong, sè anyanyè apal-pal. Juli lah. Baik, hadirin. Apa nyaman orkes, Ru? Apa? Oh, lomba. Baik, hadirin, pada malam hari ini kami mengadakan lomba bernyanyi. Lewat Mbak siapa duluan ini? Mbak Sherly. Mbak Bui. Mbak Sherly. Eh, peka-pekaging maren. Oke, yang pertama saya akan tampilkan Mbak Sherly untuk Anda semua. Maju, bilis. Bânnè penyanyi, rè. Marèn ta' nyamana nyanyi, pang genjâ' bi' engko' malèngker, wè. Matè manjheng. Aduh, matè manjheng. Hah. Oke, kali ini akan menyanyikan lagu Matè Manjheng buat Anda semua. Hop, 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 hop. Anyanyi nggak tak kira bulâ manjheng, rasa mati ya klenger. Penguasa panggung. Ngene-ngene ta? Dah, kuasa panggung. Serasa diri. Iyalah, iyalah, iya, iya, iya. Penguasa panggung. Aduh. Saipul Jamil ngambok rè marè. Duli, Cak Wi. Om nyanyi nga' patung. Ada bulâ manjheng, rasa mati ya dâlem. Tako'. Wedi engko'. Penguasa panggung. Lah, iya, iya. Terima kasih. Penguasa panggung, rè. Penguasa panggung. Bânnè penguasa panggung, ana' nolak samennit kakè, rè. Penguasa panggung kok, Cak. Diam. Oke. Untuk peserta yang kedua, yang nomor 2, siapa namanya? Dita. Nggak denger. Dita. Nggak, kurang keras dikit. Dita. Oh, alah. Orèng raddhin. Nyaman sapa, Dong? Mulus. Nyaman. Paini. Yang jelas, yang jelas, Dek, yang jelas. Dita. Walah. Dita. Pendeknya. Kan Ki Burung, kok sing MC? Nama pendeknya Dita. Sè lajeng? Ditawur. Boh, Ibu Kemin. Oke. Inilah artis yang kedua dengan lomba karaoke yang juara satu akan mendapat tiket langsung ke Jakarta. Siapakah dia? Dialah Dita. Ta, ta, ta. Ayo, dengan berjudul Obu' Gundul Jhâ' Rè' Semoteng. Bu marè kerrè. Eh, Obu' Celleng. Hop! Hop! Hop, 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 hop. Musik, stop. Joget, Dek. Sekiranya dewan juri bisa terpesona. Obu' celleng. Ibu bondeng. Nyamanut gaut. Duce seneng. Lah, jadi bukan dewan juri aja yang bisa terpesona. Masih penonton-penonton akhirnya, wah, mulai. Mon parlo nettang, Lè'. Ah, iya. Jangan mengandalkan. Biasa, Dek. Elos. Maju ke depan, toju' jrekkang lah. Baru penonton awal mula. Not, ayo. Oh, ayo. Halo. Bâdâ nelpon la. Siap, Dan. Bo, dâmma roma, dan-dan, ro. Saporana. Arapa? Sè ngèrèm ka Jakarta montorra kembos. Burung dhâddhi penyakit, bâ penyanyi. Burung. Bâ bâdâ arapa rè la, ro? Yâ, ca-ngoca kakè, yâ. Ca-ngoca kakè, yâ. Engko'. È Jakarta, biasanya kan langsung kirim. Berhubung di sana usum Covid-85. Adâ'. Oh, Covid-19, wah, an. Wong sè 19 ro bensin 12.000. Bo. Sè 13 dhâddhi 80. Dhâddhi kakè sè ngasanè ka Jakarta ghâllu. Ta' arapa kakè. Ca-ngoca kakè, yâ. Wah, kasta engko' la nyanyi. Wah. Kasta engko'. Ta' arapa, sè penting dinna'. Polana apa omor kakè ghi' ngodâ, masa depan ghi' jauh. Ta' arapa la, pengalaman ghâllu, yâ. Burung iki bâ ka Jakarta. Mobil engko' kemma? Hah? Mobil engko' kemma? Bâdâ marèn, ketengghina ambulan. Arè ngonè aghi ka sahabat. Ca-ngoca rèya, Bu. Rin. Hah? Arè permainan jauh, banyak. Permainan banyak di ru. Iya. Apa marèn? Bâdâ nu'-manu'an. Reog. Terus? Bâdâ burung rajawali. Bâdâ lèya' datangnya dari Bali. Ada onta dari Arab Saudi. Ada musang dari Barongan. Bâdâ musang kembang. Mayu binè'an pamanjheng kabbhi. Iyâ. Sambi nantè' reog. Lèya', lèya'. Oh, lèya'. Iyâ. Dengan diiringi musik, apa ro nyaman? Di ma? Tello'. Ayo. DJ Bintang Budaya. Manjheng. Ayo, bis servis. Ayo, langsung lèya'nya Bintang Budaya. Untuk masyarakat pedagangan, khususnya bagian Halongan. Totokan setia, tako' ta' mendheng bâkto na'-kana'. Pola permainan bânnya', ya. Cek, cek, lo. Janda telah dihibur oleh jalannya Gebyar Lawaknya Bintang Budaya telah usai dari pandangan Anda bersama. Dan untuk atraksi selanjutnya inilah dia, Si Lèya' Bali untuk Anda. Dan disusul belakangnya Garuda Wisnu. Ayo, jawab. Dan disusul belakangnya si Ayam Jago. Belibis Putih masuk. Oh, ya. Lele, lele. Yo, oh, oh. Ayo. Ayo, Ceng. Ayo, Riok. Ayo, pola kamantanna sè ta' tèdung, pan Pak Riok. Huh, ya. Ha, eh. Huh, ya. Ha, eh, ha, eh. Huh, ya, huh, ya. Slow. Iya, iya. Iya. Langsung lagu, Mas Wik. Langsung lagu. Dang buyar. Ca, ca, ca. Huh. Masih bersama Bintang Budaya. Budaya. He, he, ah. Atiku Sujono, kowe kencan karo wedokan liya. Oslo, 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 Oslo. Iki lho, iki lho. Barang iki lho. Lah, iya kan, kan? Baik, hadirin yang berbahagia, atraksi demi atraksi dari Bintang Budaya kiranya sampai di sini. Bilamana dari siang sampai malam hari ini, Bintang Budaya mempunyai kesalahan, mohon maaf yang tiada terbatas. Akhirun, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bintang Budaya, arjek. Baik, hadirin yang berbahagia, begitulah tadi jalannya kuda kencak temang-temangan sudah usai dari Anda bersama. Untuk acara yang selanjutnya, yuk kita saksikanlah kreasi baru dari Bintang Budaya lewat sebuah tari, yaitu tari topeng lewat irama gending Bintang Budaya. Satu, dua, tiga. Iyâ, nyantè ghâllu. Alako ta' osa susu, ta' dâ' iyâ la marè jhârâna la. Sènga'. Pamapan alako. Mon ta' mapan marèn, ta' kalowar orèngnga marèn. Topèng Madhurâ, ayo colo' polènè. Satu, dua, tiga. Iya. Iya. Nyantai du kalè. Nah. Sènga'. Jhâ' sampè' kala ocolan. Selendang Kuning, ayo colo' polènè. Cè' taona dhika sè masang akal, masabbhâr lè' atèna lakè kaka'. Duwâ'na pèlè sè èpasang, mon alèntèng lètè sarana kakang. Sè konèng dhâri Madhurâ. Sè raddhin konèng.